Ładno tak nie? Ładno, keď plaveš, tak to fotíš. Áno, a zjeholiśmy. Ja bych chciał wyjechać, Chodzi tak lepiej. No to powiem. Łatwo, tak łatwo nie śpi. Nie śpi. Ej, ty nie śpi. Daj mi powiem, że zapiję, może będziemy teraz. Ej, chwilę byłem do pici, chodzim. No co? Chcesz? Łatwo obryć na stoliczku, a końcu. No to tak nie śpi. O ja nie, ja sam chcę. Tu jest Maradona. On ma takiego dzwoniącego melaka, wibrującego. On to bardzo taki wybratny. Mamy chód. On ma mamy chód. Ja po autobusem zdenerwowany, nie wiem, absolutnie nie mam szajnu z wielką. Nie mam autobusem. A on z kim rozprawa? No mą. No, zjebany sam samochód. A z kim rozprawa? Z potrą? Počúvaj, jak vystúpim, si tam volám, že ste som a že ste vy. A podľa toho usunieme, že čo budeme robiť, hej? Ty vystúpiš, hej. Dobre, jak vystúpim, ti volám. Čau. Ty vystúpiš. Kto ti volal? Kto ti volal? Hej! A kto ti volal? To na to zmiešky do piči. Polujaznie? Hej! Polujaznie. Ja som najdražer. Tam bol David Hasselhoff. To ładno, nie? Ładno, nie? No, nie. Powiedz mu, że tak. Dobre, ideme sa kúpať. Dobre, nejdeme, tam môžem spať. Nie śpię ładno. Wieczory już tu tam mamy. Tam Łukasz Kolowrato. Kola też Łukasz. Nabiehajú do pici. Łukasz Jarmo. Na proste. Jak się otoczysz? Ja to budem robiť stream. Viete, ja... Zatoczysz na lakcie, to ma. O, padam. Ej, co ma wasze klasy do pici, że kieruję porannie? To ma toczyć na lakcie. Słowe do pici, To ma toczyć na okulerach. picie. Na obudce. A ta paszka postawiona na nogi. Rosja, ty wiesz, robić freestyle. Będziemy dole. Ja sam freestyle. Dobre. Klucz. Zjedźmy. Gdzie jest palenka, more? Gdzie jest palenka? Oszczyta. To jest łatwo chcemy nie pamiętasz? Warto się z Europy chwilą. No to... Pamiętaj wideo, chcemy na... Ja mam rację. No, to nie wiemy. Ja mam rację. Czytam, Ale to nie musisz tak dużo spać. Si, stop. A na której pada chwała? A tam już nie widzi. Bardzo nie padała, ma. Ja, kres, najdobyć go. Jest czysto. Jest ziarnokraska. To jest na wila. Bardzo zobudzimy transformera dziecka. Ja jest dziecka, co można, ja mam kresło, a ja mam dosyć do mnie. Nie zostaje do tego, to będzie bez tego.
Dinosaura. Kiedy wystupujemy? Który tu Ciechanowiec? Halo? Ajaj, moja kreska. Na poziom kresnął. Nie, ale ja mam taki podpis, że łatwo się zgapiję do Ty masz podpis, nie? A Marek ma podpis, a kogo ma to? Master, że kodo. Na świecie, aj domu. To było dzisto. No zaraz Nie wiem, jak tu było, nie? No ma czasy. To jak ty do rewolucji. O. To jest pięć. Ja mam prawie jajka, więc to zawsze Tak jeszcze nie spaczał. Dobre, tak powiem, nie? No to na krzyżowa? Ej! Tak krócej. Ej, właśnie to. Ej! Łapy, już do domu. Nie, mam w picie domu. Chodź, do domu. Ej, do picie domu. O, krążki!